Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ela Muhibullah hor, Muhibullah Rohingyar ki óiye de? Muhibullah mari félaiye de, Muhibullah Rohingyar ki iba? Hotá refugee camp ot aiyóre Rohingyar babote ham gorór hoiyé de, híba ó ki? Ki óiye de? Íba bálai ki goijjé de? Mastor Zubaire ki bálai goijjé de? Muhibullah ki bálai goijjé de? Ki bálai goijjé de? Uggúaye hoór, uggúa bái uggúaye hoór ekkán goríba. Añárar fonná foijjé de manúic mastor, Bormís fonná foijjé de óibo. Ukil Nurul Aminor hotá hoódde, Ukil Nurul Amin íba, híbare dóribo bóle hoiyé de, kiyólla hoiyé de, hoi faro na tuñí, añí tuáñre hoóidde, bethók gorí hoóidde. Íbare hone kessúlla dóribo hoiyé de, hé no. Íba de ukil accíl. Mondur bor ukil íba. Íbar ottu dhoóñr ukil no accíl. Íba Tumbur Bodu Soidurir fua. 0.1 hoódde yián taró de Maha Soyid Molor de taró zobin yián. Maha Soyid Molor ki hoódde Bodu Soidur, Bodu Soidurir gór ottu geilam añí. Bodu Soiduri añár biyai. Añár biyai. Toi, ela biyai hon toi añár zamai se refugee camp ot asé ya. Zoniya tará Naziror fua uggúa, Malaysia Fafes camp ot asé. Ene gallua biyai no, ar abar hakiki biyai fua, ar futora Nurul Amin. Toi Nurul Amin ottu decóttu neeli zaga foilló de, híbaye ukilite goró de Hindur maiya uggúa ukilite, itará ukil de zil de ri, Nurul Aminor ukil de zil de. Te Nurul Amin hoódde tottú dur óile aite zaite beta duk óile tui añár górot tái faribi. Nurul Amin tui mazé Hári farar mazé gór accíl de no na, dui tala gór accíl de no na. Maiyafua roiyé, maiyafua ahérottú ake ki ukil de de plan yián loi. Maiyafua ibáye itaré baza félaiye. Ar endilla endilla zulum goijjé hoi. Yar refugee camp ot Zubaire górot táiye niri. Yar, yare, iyen yar agottú kilip ot hoiyé. Muhammod Alam Minarore bazar de, ek mac foijjonto górot rakíl de, e se hoódde hotá holíba ari, holíba. Nurul Aminore yó, e holíba loiyóre zotó gíraiyé, tóile hámaha talla mamala hóraf ói giyói, maiyafuaye dháre goró tará sugure hañsari mazé ar hoór goi añáre ite endilla endilla goijjé. Tóile ite ki goríbo? Dago no forer né? Héngori táiye de. Héngori táiye de. Hoóde hoóde tuáñra Muhammod Alam Minarore yó holíba loi gúraite soódde ya. Ite to hoóde ibá de Bangladeshi. Ibá de Bangladeshi. Ibáre hono kessú gorí no fariba, hotá beci to beci refugee lla mati, Rohingya lla mati no fare man, no mati bóle endilla hoi fariba, dir ar ki gorí fariba? Ki hók bono de, ei Zubairottú Rohingyar hotá hoibolla ki hók bono de re? Zubairore maincé no saile ki hók bono de? Zubairor bou fua Bangladesh farga giya, Canada farga rai dibo, eçe ar ki asé? Niza mari boi tái no fare? Niza mari boi tái no fare né? Añárattú ehón lagedde hókkor jamat Ataullah Abu Ammar Jununir ibá lagedde. Ar hono party no lager Rohingya hodi tattú ya. Rohingya ze asé, hítattú lagedde Ataullah Abu Ammar Jununi, híbare lagedde party. Ar honókiyóre no lager eçe, hono party, hono leader, hono NGO, baade ar ki hoóde, edina maiya bái hoóde añára Rohingya society, Rohingya community, Rohingya community, añárattú kiyólla lage Rohingya community? Bidecót zaiyóre maiyafuainde Rohingya community goríbolla. Añára héndilla maiyafuaindóre Rohingyar bal hára no diyum. Bal háribolla no rakíyum. Enor hotá no hoó. Bal háribolla no lar. Kiyólla Rohingyar ki goríbo de ítara? Héngori gorí no fun maillo de añáráre. Eto bosór foijjonto, aijja ho bosór ói zai. Ar enor hotá no hoó. Ar óitor loi ki goilló de ine? E ARSU, ARSU, ek lombor katel óiye de ARSU. Dui lombor óiye de ARU. Er Ukaruddin na Rezaiya. Iín ódde ARSU ttu, ARSUr komiti banaile ki banaile de, era uggwá banai hoóde na, ARU banai. Ibá to hoóde Saudi Arobor tinor, hátor, 50 tan doulaiye, Arob doulaiye banai dil de. Ó Allah, añáráre keén ham gorí dil fán lager, Molik Abdullah Saudi Arobor, Molik Abdullah iíne gorí dil de iín. Iínoré hundor tole diyóre, itarar badda dinna komiti banailo de, Ukaruddin ar Rezaiyar. Ukaruddin ar beçir namot goijjé hoddúr né, yián hagos, Ruáingar hagos, híte aré fura aré hoiyóre gel goi. Obade ókkol gail ehón beci gorí dibo, no honne gail no domor. Íte ki gorí gel goi de? Tuáñra aijjó Ukaruddin aré kiyé dui tulor, Rezaiyaré kiyé dui tulor, e Mastor Zubairoré kiyé dui tulor, hé? ARSU hoitó yián bóle ARSU walar hók. Alekin zettó uçíl, hoóde ARSU walar hók. Tó hók loiyóre ki goillá de tuáñra? Ki goríba de? Manúic unore, edún manúicore, RSO uçíyore, RSO walar hók buli hoiyore, hodukkún manúic kotol gorí felaila. Iín ARU wala, ARU de Rezaiya, Abdurrashid, iín Abdurrashid hoitó de no na, refugee re dui fela foribo, refugee re sari mani dui, mane, saf gorí fela foribo. Abdurrashid bafor dinna, yián Bangladecor refugee, Bormar refugee ba Abdurrashid bafor dinna, héça sudir fa hala daba, héça sudir fa kiyó hoó, héça sudir fa yián. Engori no fun mailla de. Aijjó foijjonto, Zubairore tui to lodde, Zubairore tui to lodde. Kiyólla Zubair? Añára to Zubair kiyólla lager de? Añára to hono RSO no lager, hono Zubairó no lager, illa hono lager de Ruáingga partir, Ataullah Abu Ammar zunne parti eggúa lager de. Tuáñra to durur mazé zodi mamalare cánti goitto mone óile ki gora foribó de? Ó báiyain, baire ki hoór bekkúnore ze tará WhatsApp or mazé hotá tuli dór, YouTube or mazé hotá tuli dór, e rasta ekkán. Refugee camp or mazé ziba ARU r torfóttu, ziba Boruwa Dilmar moidde asé, hítare loiyóre biri, Moloi party, 220 zoinna party uçíyore ki hoiló de? Hóde, cunida cunida banailam, hóde añára committee, cunida cunida banailam. Tará uçí mottor ki hoiló de? Hóde añára lorai no sai, repatriation sai de. Mare beci bála hotá, repatriation kengori goittá? Iín zano né repatriation kengori de? Ziba cunida cunida, nam dóri hoi de, tará hoi de. Añára cunida cunida banai de, ezon asé zano né? Naki giya Sodullah hoi né, naki hono hoiye de yián? Mane baitta gori mane dari loi gori to hoi de re. Refugee camp repatriation kengori goribi de zano né? E refugee camp or mazé ehono 2 lak asó, introduce saran sara. 2 lak asé, yar hono kiyó hoó no tuáñra? Hono Zubaire, Muhibullah ye hoil hotá yián. Muhibullah hoó de, zibattu introduce saran naki tarattu, hámaká introduce saran bana foribo, Lawagottu nela foribo. Lawagottu Muhibullah zente nela eze sai, Muhibullar agottu añára sailam, añára ekena goijjé Saudi Arab asé de, hani fara udda nai, hagos fara kessú nai. Ítaralla sailam. Mongdur baci yene direct hoi diye de hondilla, Rasidong, Busidong, Mongdu, inottu bohur order, ede hono murang nelai no fariba. Saf gori mana gori di. Añár cúndor bái giyé bere. Refugee camp ot asé, tohón añár bái ehón iti udda. No fare nelai re. Tuáñra kile repatriation goró de? Sai ó bái ene. Sai kena hoó sai. Ede ehón añár bái nouwan hotá hoi de, ke cúndor norom, norom, norom. Ó bazi. Ó bazi, tore baf daki hoi rai. Tui yó mani, Zubairor party buzí di. Bála. Tui refugee camp ottu, Sunuda party ye, 220 zoinna party ye, repatriation gorim de, añára lorai no sai, repatriation sai hoiye de, in ki hoiye de, in ki hoiye de? Añára to refugee hodún asé de? Repatriation ói no fare de manúic hodún asé, tuáñra refugee camp ot asó de manúic no na. Sai, so sai kena, yián ek bosóror hotá yián hoó de. Hono ki hotá yián no hoó. Zattú nai te kengori zaibo? Bangali uggwá Bormar mazé repatriation ói faribo? Faribo na? Sai ó bái, yián ekka hoi zaiyo sai. Ekkán añár hotá fúnile, yián ekkán hoi zaiyo. Rasta gán dahái do sai, bái, nai, ebbar yián tuáñra de sual gorí de. Zattur ere Bormar hono aṭu aṭa nai, entusu saran nai, decor ekkán biça hukka nai, híte kengori zaibo de? Bangali uggwá de Bormaye loibo niki? Bormar hókumot ó no loibo, Mog ó no loibo, Mog ó fottidin Bengali, Bengali, Bengali goródde, ekkán tuáñra to gari nuwaiye, endilla gorí hotá hoó de. Maincé de dui zaga zomin loi felailo de. Aciyan Mog fara di fela, diyore buwa gorai de, Moge. Hare diye de? Mogore diye de, Aciyan Mog fara zaga, Musolmanor zaga loiyore diye de, Musolmanor zaga loiyore diye de. Mogor zaga Mogore diye de hono? Ar Moge Musolmanottú loiyore, Musolmanottú hári loi, Musolman, ar uggwá Musolmanottú biça udda nai, ítare diyore hono, dui eka, tin eka tare diye de hono? E bekar ókkol, tuáñra hotá aijjó foijjonto hotá hoó de, dhoilla, dhoilla, dhoilla hotá ókkol hoó de, folana party, dosana party, in kiyólla goró de, kiyólla goró de, kiyólla tuli do de, in kiyólla tuli diya foró de? In bái funje to Allah niki? Nemere loi hoó de na, to fañs dun zomin loiye. Nemere le tu, nemere le zomin na, zomin uro bainde de nemere le. Na thaga, na thalar walla ha thaga loiye. Ura, tuáñra in ki hotá yo? Zubair, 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 Zubair. Zubairor tarif ar de bodnam funi de beci deri ór. Beci deri ór. Zubairor ek lombor golot, Zubairor beçi fua Kanada fargá iyóre Zubairor ar kemfor mazé honó hók nái. Híbar babote gomó no hoiyó, hórafó no hoiyó, fúra giyói. Ar zodi sí hotá dito mone hoilé, honó osubida nái, 100 bar fúniyum. Tuáñrattu ei mani self defense goróiya, baade jihad goróiya, self defense goróiya, jihad goróiya. E duwá party, e duizonottu mili komiti bana foribó. Ya komiti din no, ya komiti din no. Hínkalla óito, hínkalla komiti óito. Hítara ki bálai goríbo de? Hítara hoóde Bangla sorkar loi firiyore goródde. Bangladecor mazé raza uggúa no bodoille de. Raza uggúa bodoille de, aró bekkún to asé. Aró bekkún asé. Kanun ó to dagor uggúa. Kanun Ataullah Abu Ammar Jununire dóri felaiyé de. Hí Bangla sorkar loi firiyore, e hoóde ARSU, ARSU, baade ARU Rezaiya, ARU Rezaiya, Tunki yar hotare durun no hoór. Tunki ya asé, Rezaiya, Tunki ya, baade Rui Suiling, ar uggúa honnúa naki Kusuling ya ne honnúa uggúa, na, ar uggúa. Ite zor na pura ita nam no hoiyé. Hítara Mog bagili firiyore hagos goijjé hoddúr na Bangladec loi firi. ARU mazé Bangladecor BDR or agor na, agor armir boro uggúa ARU mazé gola ailde, e Rezaiya ye, hítarare Saudi Arob hoddúr accíl de none. Saudi Arob or aiyóre Jiddar mottofot zaiyóre, ARU loi dol óiye goi de none. Yó to banaiyé hoór. Yó yar uggúa ki uggúa banaiyé hoóde komiti ya, íbar nam de nuaiyé, íbar nam de 12 zon hodon golaiyé hoóde military ttu, Bangladecor army, Bangladecor army golaiyé de, tuáñra ki goró taco? Ere hola hoóde, ya video tuli dóde, attack gorí fari faille attack goró re hoóde, tóile ó bái, hotá endilla hotá no hoiyó, no hoiyó, hoilé cúndor no óibo, añárattu fúnile, añáttu théng ólle matá turi zagói. Théng ólle añáttu wallá ya gaa hábera. Tuáñrar loi hotá guccá lage, guccá agi goi de. Tuáñrattu to hono kessú no goré. Tuáñrattu decor mazé zobin ó nai. Tuáñrattu decor mazé bíço ó nai. Tuáñrattu lain hotá in hoó de. Andele no hoitá. Andele no hoitá. Mastor Zubaire Mog bali faile, Mog bagi faile yó hoór, baade military faile yó hoór, tuáñrar añárar hók mani loibo mani, ítare mani loibo. Ó, Zubairor hotá loi ar ítarar hók mani loibo de. La hawla wala quwwata illa billah. Ar Zubair hon decót hon farat de, Bormar hon zagat de, ekkán nam dóri hoiyó sai. Añí to hoilam, añí Nemere ler, añáttu Nemere ler tu fañs dun zobin ekku sokottu loiye. Honi tu hagos fonna saite mone hoó de na, saile añí tuáñrar daháiyo. Daháiyo. Ete 500 lak lagi zade gudo gol oiye. Híbar lana sun to daháito ni, no daháiyo mai tuáñrare. To tuáñra kalla goró dobazi ókkol. Kalla goriba endilla. Aijja kiyólla goródde? Tuáñra aijja kiyólla self defense gorí no faror, jihad kiyá gorí no farodde? Ere Mokka Corifottú Anisul Mustafa bole, híte uggúa gara tebilor, híte fotowa dedde, jihad foroz no, ela ki hoito hoódde? E Boruwa Dilmar moidde, híte gara tebilor, Muhibullah mari félai de, híte gara tebilor. In garator zaga, garat hoó de ki, British zomanar garat accíl deri. Añára Nemerelder garat bilin. Te waze kol, buzó no táiyo, buzó no táiyo, hotá óilde ki hoibar uni? Hókkor jomator bekkúne sáñt do, bekkún laçi cúrali decót golo. Ehón azad no na añárar dec, añára to military ttu no gela maga forer. Mogor ttu no gela maga forer de. En begaret kiyólla óiyo de? Kiyólla begaret óiyo de tuáñra? Military ye foila cúrut Ataullah Abu Ammar Jununire, ete añáttu Kitir ekkán asé hoór. Baade ete Baluhali ekkán asé hoór. Ailla ol mani gozon táke de zaga ari. Héçe ítara Alikin jama, ítara bát tat háite ziraito deri. Héçe gumar héçe zirai faribo ni, ya to hom accíl, ya hom accíl. Ya beci no, 100 150 tani manúic accíl de. Buijjó né? E Alikine giya military re gáñthi táñthi mari tari baade, e military direct sa diye itarare, Alikinore, e no hoó de tuáñrare, e no hoó de kiyá? Sa diye de ki añára tuáñrare no maijjum, tuáñra añárare no mariba. Hín hodún hodún dalal ókkole hóbor faiyé de, itara hoó de Mog bagi giya military loi biriyore hoó de, endilla goró de hoó de, ARSU wala ye hoó de re, ARSU wala ye hoó de. Kiyá no feribo? Aró de Ataullaye militeri loi bile Tanacók mariyóre, Tanacók keén keén goijjé yián zano né tuáñra? Ín hoi faro né keén keén goijjé de? Tó aste aste mani ekbare cúndor gorí, odui de fán gorí, odui de fán gorí, kiyólla hoó de hotá engori diyóre, ín kolla de niki hotá hoilé. Ehón hotá hoilé lamba hotá, honó hotá nai. Hotá tuli diya foille bekkúne Allaré mate ki gorí de bekkún jihadot lami zagói. Héçe uggúa moloi, moloi Iman Hosen, burá de giya Rami Bilor moloi, Iman Hosen íba hé waz gorór ar jihador hotá hoór ar íbaré mari felibolla hodún tuar bole. Tóile ela, rifúzir kemfor mazé oindoré dilo de, oinoriya mana buijjó niki? Yá kiyá no furar? Ar edúkkun manúic alekin hoiyóre dóri, dóri, dóri di felailo de, dóri dilo de, ziyól façailo de, mari felailo de, alekin ar gorib ókkole baijjailo de. Yá kiyá no baijjar? Yá kiyá no morer? Yá kiyá dóra diya no forer Bangladece? Yá kiyá no dórer? Kiyólla no dórer de? Zero point furai dilo de, zero point or mazé hoçé Allar torfóttu óile aiccé de niya. Kiyólla furai diya de, tarare duñrai giyé de. Kiyólla duñrai giyé de? Yala hoór de ki, yían na Abu Ataullah, dór giya, Muhammod Ali Minar báiye hoór. Kemfor mazé ehón to cánti ói giyé goi, marao no marer, ar hoóde ehón hono oino fura no der, hoóde ehón cánti ói giyé goi. To cánti no óibo ki? Ziíne fura dito, ziíne dóri manúic haçi felaito, ziíne dóri dóri ere Bangladecor sorkarore gosái dito. Hé? Manúic to hun. Ehón ziín rifúzir kemfor mazé 220 zoinna komiti óiye, hítara. Híin. Fañs zoinna komiti óiye de, híin. Hítara no, to agor gine manúic endilla goríyore, alekin goríbolla hoiyóre dóri Bangladecore gosái dilo, alekin hoiyóre maincóre mari felailo, haçi felailo, haçi haçi ar halot ba, gudam mazé, hosara lain mazé basailo de, alekin hoiyóre hátora loi baijja baijja nola sensi felailo de, in bekkún ar zolaiyóre no goijjé de. Fati ó de ya gurur din ó de in no ne. Ar noile ehón dóro añára rifúzir mazé cánti goijjí, bála, ebbe cánti goijjí. Tóile ítara cánti goille, hítara zodi saito, yián ahéri hotá. Ataullah Gomor Junire ehón sob Bangladecor sorkar eri di felaito. Ehón eri di felaito. Bangladecor sorkar eri di ibare bon gorí hono faida asé de no? Hono faida nai. Te tuáñra ziíne lidari goró, híine hoó de ítar zoriya ham endilla ódde, en hoór, étala bon gorí raikké diri. Ibare kiyá keén keén gorí bon gorí dite hoi faro no tuáñra? Iba Bangladecor armir boro bái uggúa, ki nam hoó, CID bóle, bekkúnor boro. Mani fura Bangladecor boro. Híbaye Dhaka loi zaiyóre, híbaye hotá bail diyé de, tottú ziyán za lage yián diyum. Hén honíyo de. Kintu maincé eçé hoi failló, yián Bangladecor boro nai bóli hoi no hoó de. Í foóila cúrut, e armir boror bái ziba hoór, híbar Ataullar fúañre futur mazé accíl. Zak bandi rosíle goru bandó bangó loi zaiyé de, eçé accíl. Tin añára saigí, Ataullar zone no sini, darun to no sini. Iba honnúa, iba honnúa, iba honnúa sini de, ítara to fúta no saigí. Ítara hoó de iba CID-r boro uwa. Híbar hoó de dóri felaiyé. Ki hoiyé? Ataullar fúañre asami híbar ó banaiyé. En hoiyóre goijjíl, hoóil. Te óile óito fare. Kiyá? Yián sorkar óde, Cék Hasina sorkar aijjó solodde. Kiyólla óba aijjó ókkol, kiyólla óba aijjó ókkol. Tuáñrare bere ziíne hotá tará tuli dór, tuáñrare báhator dóri fór dóri hoór. Golti óile maf gorí diyó, golti óile maf gorí diyó, tuáñrare maf saáribo tuáñrattú. Iín añára tar duk bordac nuaiyér. Tuáñrattú zodi ze hók tu aite mone hoilé, bekkún jihadot lamiba de. Allahu Akbar, naraye tokbir hoiba de bekkúne. Naraye tokbir, Allahu Akbar hoiba de. Naraye tokbir, Allahu Akbar hoiba de. Hotá yián hoó foredde. Ataullah, Ataullah, Abu Ammar Jununi, en hoiba de, ar ki? Ibar fúañre zai, hotá buro óiye bóli ki, dua batol rani de goi tarare zaiyóre. Tarar fúañre zaiyóre, gonat diya foredde. Tara yián no dekón né, aijjó gar kec uwa no, tara edduggún maincé, mani, training dedde, aijjó no, gar kec uwa no, aijjó gar kec uwa no. Ziíne Ataullah bóli mori zargói, Ataullar alekin jamator gola fela dua di goródde. Ataullah bóli mori zargói de, Ataullah, Ataullah, Ataullah re kiyá goródde. Saudi Arobor mazé, yián nombor Saudi Arobottu aiccé de. Saudi Arobor mazé ebbe no táile hotá yián hoiddiya. Homota 300, 350 manúic asé. ARSU, ARSU, ARSU re sanda añí ditam. ARSU re sanda añí ditam. Madrasa Jadwal faáror mazé Khaled bin Walidor madrasar mazé aiyóre ditam goi. Mace 100 tiya dóre. Faisal mar haiya. Tiya Faisalor tiya. Hé? Baade Suwan Adil mosjidor iyót, baade giya, héçe zai ditam boi. Iín ki goijjó de tuáñra? Yá tuáñra ziín eçé Saudi Arobor mazé manúic iín asó de eçé, ki nati futir baf óiye, hé? Nati futir baf óiye tuáñra. Eçé Saudi Arobor mazé tuáñra beton loila de 300 tiañ, 350 tiañ, 250 tiañ, héndilla héndilla beton loila de, óre giya Gumama farar eçé miting goittá goittá zaiyó, zaiyóre miting goijjó de, iín tuáñra no nai. ARSO wala tuáñra no nai. ARSO wala tuáñra no nai. Ar uggwá báiye hoó, ARSO hoó de añára beci beci ham goijjí, añára beci beci ham goijjí. Aijja hoó hotá ite. Aijja ARSO wala beci ham goille itiya, yalaikinat fara, yalaikinat tarik goródde. Nitti fitti suwari galot loi fan gorí hotá hoó, fan galot diye fan. Ite hoó ye hotá hondilla wa. Hoó de añára hoó de uggwá fanor foicá no loi. Lekin añára beci ham goijjí. ARSO wala ye, e 78 refugee diyan duluti, honnát bála ekkán goijjé, tái dahái dók saite, ite gal ba, hito gal baijja baijja táke, hotá hoó de, iín añí hobbar hoiyí tar hotá yó. Dahái diya foribó to, are hamán bála goijjé, bála. Ó, yián to no ki. Bála goijjé no ki, Bangladecor abatar yar mazé lamba gorí toinor gór bañdí, goru zorai zorai háiyo, 10 sóijja fona kural mas aní aní háiyo, hín goijjé duri. Tuáñra duniyaittú foicá dil, ar ki goijjé de? Yá, Daktor Nur Islam Bortaniya zaiyóre eçé nationality loi gór duar bañder, baade mastor Ayub, Daktor Yunus hoó de íba, mastor Ayub, íba yó hoçé gór bañdé, Daktor Yunus hoó de Dubai mazé cúnar duan diye hoór, cúnar duan diye hoór Daktor Yunuse. Nur Islam ó zaiyóre, Bortaniya zaiyóre, cúnar duan no dile gór duan loi, thong thong goi goi goi. Tuáñra dhola dóriya ki goijjó de? ARSO wala gele beton háiye de, tuáñra ki goijjó de? Iín Saudi Arobot asó, zano tuáñra manúic. Iín hoitam buli ar añára giya, ei mujolise sura to dare nela di félaiye, add gorí diye. Kiyólla goijjó de? Tuáñra ehón ARSO wala zin Saudi Arobottu, ei beton loi loi háiyo, ei ARSO ttu, Allar waste tuáñrar futi ziyán loi loi halal óibo. Foicá gun zedún háiyo dugún beton gun, ei Alekin jamaat mazé di félo goi. Alekin jamaat di félo goi. Tóile tuáñralla halal óibo, maf sói, Allattú maf sói, di félo goi. Bálai no goró tuáñra. Eçé aró hoó de ARSO, ARSO hók bóle, ARSO wala Bormattú hók fán niki? Bormar public ttu hók faibo niki? Hé? Public ttu hók fa de, héndilla hotá hotá niyale de no. Alekine tohón hók loi zai óiye de no. Alekine ki hók hoó de? Añárar azadir hók tuar de, meçir hók tuar de. Ehón ondilla hók tuar de no. Alekine hotá azad óil, azad óiyore zodi se, ya hotá lamba ói zaibo de bazi ókkol. Bangladecor mazé zeto mazé azad goille Cek Mujibe, Cek Mujibor loi bála buli sai. Cek Mujibor hudmottari gorí bála, rastri gorí bála, mane bacá hukumot banai bála sai de. Cek Mujibore sungu sun maijje niki? Sungu sun no mare to. Yián olla mari félaiye de. To Bangladecot zela Borma táki, Bormat zodi se Ataullah ye rastri goillo, Ataullah re raibo niki? Maince? Zonogone zodi no saile Ataullah gorí faribo na ham yián? Tuáñra ta yián mani kiyá no faro? Tuáñra no mano kiyá yián dilla? Te maincé hoile, hoó de, intu hotá hoó, intu hotá hoó, endilla gorí hoó de hodún asé, attack gorí de hodún asé. Ya Pakistanor Benazir, Benazirore guli maillo de, añí Pakistanor border. Pakistanor Jimman Khalil, Moli Abdul Kudus, zeto share moli añí ibar vote di de manúic añí. Í maincé untu hotá hotá hoó. E Cómengga vote or mazé tiyai de, 1995 or mazé, hí ó Cómengga 18 mazé añí buzi dong vote di. Hí inor esbat táke to dahái. Tóile Benazirore yó zai. Benazirore zeto guli mari mari félailo. Benazirore to guli mari mari félailo, dhoóñr uggwá lidar ere. Lidare sombadik uggwá fusár gorédde. Ó falana, ya keén óibo? Ya keén óibo? Ya aiyér de háile vote óibo, ibáre de ya mari félailo, ya hon óite aibo? Te lidar uggwáye sombadik ore hoódde, añárattú zendilla óibo, zendilla óibo, añárattú jomhuri hókumot saá foredde. E Musharraf, Musharraf, militarir boro Musharraf, ite Dubai ai moijjé de, óre tái no fare de, e Musharraf ye militarir hókumot goijjé de, añárattú jomhuri gora foredde. Yián óilde Pakistanor hóbor. Óine? Tóile Bangladecor mazé ite hoi félaiye, abbar hoi duwa. Bangladecor mazé yó e Cek Mujibor mani zonogonor 30 lak manúic moriyóre, azad goríyóre, Cek Mujibor bacá hókumot banaibálla saiyé, hétalla tare mari félaiye de. Hétalla tare mari félaiye de. Hotá buzón ni? Tóile ela Bormar mazé, Bormar mazé faro, Bormar mazé Ataullah zodi se azad óile, Ataullah zodi raza óile, Ataullar zonogone no saile, Ataullah raza ói tái faribo niki? Tái faribo né? No faribo honodin. Tuñí noká buzó. Hí buzá no foribo niki? Hí buzá no foribo? Deki, hé, ekkán hotá. Endilla ke? Ehón Israel dol manúic tuáñra. Añára Ruáingga, Bormar mazé Ruáingga hoó de. Eto no Ruáingga no. Tuáñra nam man hoó de. Añí Buli Bazaror giya Hazi bile Rocid mastor, Rocid mastor íba musolman no né, beci bála manúic no né, íba Ruáingga lomiya hoi zindabad ói no faitto né. Rakhain Muslim zindabad gorí duniyattú gel goi de, hé? Moulana Jahangir Alom mastor bái Sultan Ukil, Ruáingga lomiya hoi zindabad gorí, íbare maincé bút no dede, maincé bút no dede íbare, Ruáingga partire, yó tuáñra añgor dili. Yó Ruáingga parti, Ruáingga parti hoi, homaz kom, hókkor jamat zibá asé íbare dóngco gorí félaibolla. E hókkor jamat íballa, añí kili beri no dito hotá lamba ór yián mazé. ICC kúror mazé bisar diyé de halla. Ruáingga, Ataullah, Ataullah, Abu Ammar, Jununullah hoinone bisar diyé goi de, ICC kúror mazé. ICC kúror bisar de hono 50 uci zar bisar diyé goi de. Are hono maijjé de Ataullah, Abu Ammar, Junun hoiyé de, Ruáingga parti maijjé de. Tuáñr aijja gela akol no. Abbare miça, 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 miça gorí ore. Military loi Mog loi de lorai goilló. Añára Mundúr uttor sári goilló dóri. Military re ki mariyóre duñraiyé de, naki military giyé ói de? Tuáñra hoi faro na? Yián zano na bála gorí? Yián bála gorí zainle sai, honikka mati aiccó sai. Military ye aste gorí nili giyé ói de, kiyólla? Military lla zettór mazé case óiye ICC court-ot. Hakiki military ziín lla maramari musolmanore maijjé de ín dóilde, hoto de military. Ín de Mogor fuain. Ín bekkún Mogor fuain. Military Mogor fuain. Nam har óiye military Ong Laingor nam óiye. Hon ítalla hono tarif gorí de no. Añí military tarif gorí de no. Tóile itará Mogore kengori bazaibo? Mogore hol buwai di de, hol, hol. Eçe aiyér hol buwai di de tará ebbere zettót military gelgoi itará ebbere fal maillo. Arkan azad goillo de bole. Ya gossé na azad? Eça sudir Mog, ya azad gossé. Kengori azad goribi? Añárar Mayu Karang zan asé, yián mazé incállah, incállah hono Mog ai no faribo. Añárar hókkor jamate ítarare mani hátor mazé bátor tal loito no dibo. Bátor tal loito no dibo. Ítarattú mani baha bainta no diya foredde. Mudur baha ekkán bañdile, ere zodi maincé dola maille, fukui nuri zagói ba. Ar bañdé no, no bañdé. Yó héndilla gora foredde. Te maincé, ere Malaysiattú uggwá hoicca fua aiya, ikká monna manna Koriyar fua bole, íte hoibo, "Ho, inde natok gorédde, mui de no de homot, ho," engori gori ho ya, WhatsApp ot hotá de ya. Uggwá lal, lal hor bazu gat táke niti boite tattú, uggwá hoicca manúic. Homaz hon hobor agaira hoite, nize no zainle, ar zonottú fusar asar gori sare, añáriya gori óile hotá hoó no foribo né? Maincóttu gom laban gori hotá hoó no foribo né? Bormar hukumottú pelin, zedún pelin asé, pelin ín nelaiyóre ekku dine Arkanore saf gori bisai feli faribo. Ek faralla ekkán ekkán ani faribo, zedún pelin asé tarattú. Ín no nela de. Ín ere Jowalottú, ín sai fare hon decóttu hodún pelin asé de, hodún terang asé de, hodún bomanibi asé de, ín sai fare. Buijjó né? Te no anódde kiyólla? Te duniyaiye dóribo, pablik mari félar hoódde. Mog bagiye fottí din nelar hoódde, añáráre maredde no, pablik maredde. Ó, giya wa, kuñir loi adde, ciyar loi hal faradde, e hotá dóil. Kuñir loi hal loi, e hotá lamba ói zagói diri, ciyale bole, ciyale bole hasuli baccon no de, kuñire bole théng sai dóri félaiye, boro baikká gori homot dói ne, hotá lamba asé. Toi ciyale hoódde bole, hoódde mor théng de dóri hábar théng dóijje, mor théng de dóri hábar théng dóijje. Kuñire hoódde hálar ói niki, hábar théng dóijje. Itiyare zeto deri de guo mari hasuli zaiyóre to kuñir uththé goi. Tiyaiyo, masala hindilla óiye de. Itara Moge military hoódde, itara morgan no deri hábar théng de dóijje, héng gori gori hono dóilla Mogor holot golaiye de, Mog holot goille zano na? Ya direct American hoiye de, tui pablik no maris. Pablik no maris. Kanun mazé endilla asé hoiye de. Ya hontu hoiye de? Tóile Israel, Israel ya tin moto, sair moto no, no, boitók goijjé de, mani lorai tiya gora félaibolla. Aijja hagos honna goille, raitta 50 san pelin de Iran mare goi. Te ki? Háilla hagos goi aijja ke maror, ki endilla ke? E no, no. Ita self defense goródde. Hone, Americanor dhormo hoiye de. Americanor dhormo hoó de. Tin self defense goródde, tar hok te, tar hok telibolla goródde. Mani marodde no, tar hok loibolla goródde. Hotá buijjó né? Borma to, Borma yián zete 1948 or mazé azad óiye de ya, Borma ye, Bormar hókumot ín azad no óiye de dec yián. Mog bagire dibo niki? En dibo né? Honodin dibo né? Duniyaye hoibo né? Tóile Mog kosúr gún ógi óiye no né? Ín no kiyá buzó tuáñra? Eçé aijjó foijjonto ya ita, Mog bagile meriyóre, Mog bagile manúic dibálla, hoódde aijjó party asé, ettú nam no ói zai, toratori tokkor gorí hottó gorí tola no hoóidde. Zano dine hoi faro zano na. Uite uite wa, alar futala itare sele mas, sele mas, sele mas nam tuwai yara. Fo, ya, Nanjang ore re, Nanjang ore site. Tar nam no óiye de, refugee camp or maze, refugee camp or maze, wa gori maro, garo, sel mari maro, suri mari maro, Allar order ano foribo, bondar order ano foribo, en holi te no ne. Tar nam no óiye de Kukulin, Kukulin, Kukulin. Itar nam Kolim. Kuku mani ero Mogom Mog hotar maze boddare hoó de kuku. Ar ku hoó de re, yián banai de Kukulin. Eçé refugee camp or maze uggwá banai ya. Ó Allah, Allah. Ó Mon Zowing. Ó, na, Ó Zowing ne? Mahmud Ali Minar bái hoó nam yián. Ó Mon Zaber, ó Mon Zaber. Tóile yián, ó kiyólla diyé de honna forot di tara hoi faro de, ekká nam uzu gori tuwai diyo na tar. Ó mani nizor bafor nam hoile, abba name zane, en hoile, ó ar bafor nam falana en hoó fore de. Ami name zane, en hoile, dho ar ma falana en hoó fore de. Hín hotá hín cíki de, ziyól hana maze ere fun zen cíkai de, ere cíki dibo. Hona hotá zani, hotá zani de no. Thík, tare ó kiyólla hoó fore de. Ite arar baf niki? Mon Zaber hoó de ite. Ere bekkune WhatsApp ot hotá dor, hotá dor, hotá dor. Cúndor, cúndor, cúndor gori bonai, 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 bonai hotá ókkol hoór. Tui ki hoitam ere, ki hoitam? Ere ki hoitam? Mog bagire Bormar hukumote holot golaiye ya. Mog bagi Arkanor maze táki no faribo. Wallah, wallah gori hoitte Mog bagi Arkanot táki no faribo, incállah. Incállah táki no faribo. Yián ebbe céles hotá yián. Yián céles hotá. Tóile ere bol fadde haró loi, e refugee camp or manúic, bidecor maze, lidari gorer de tarar zoriya Moge bol fadde. Eke e hotá baba lamba diya fitir kengita manya, e Sui Menga, Sui Menga to bole, Tumi Nange interview lor. Hoó de tuáñrar Mog bagir, tuáñrar Alekinor Rohingya party r lidar honnúa? Te Sui Menga dahá zadde, ere refugee camp ot Sitang táke bole, Mastor Amanullah, kun buijja uggwá, kun buijja? Amanullah dahá zar, Sui Menga, Sui Mengar party beci asé zano na, funor din, añí hoide funibo zano na. Sui Menga hone faito na, ar hok jam, ar Rohingya party r lidar, Ataullah Bamor Juni, enka hoi no faros. E Sui Menga, enka hoi no faros tu. Ya maiya gor hotá, hotá zar, maiya gor hotá maze hoó de, Hoda ere giya maze buzi, Americanor maze, nizor ziyore kessú hoi no fare, nizor beçire kessú hoi no fare, nizor mare kessú hoi no fare, hitar hukumote taingile dóre, tui e decot táke kiya? Hoda de Bormar maze, ziba fotowa der, fotowa re ene Kuran ayat holi na to fora gol giya, kintu nuaiyera. Wa hajiru wa jahidu. Ei duwar mani añárar Bormar jihador ge, ba furafuri ói giyé goi. Añí to hono Kuran sai sai fori fari de. Wa hajiru wa jahidu iba. Tóile Americanot to endilla ówa foribo. Wa hajiru wa jahidu, nizor hókor hotá hoi no faille, nizor hókor hotá hoile tui táki giyé re. E Sui Mong, erika táki, tui musolman no na? Ó baade ó giya, uwe nuwe, añár dada fissa, añár jeda fissa faccíl, añár nana fissa, moulovi sáb accíl. Fotowa endilla niki? Hók hotá hoi no faille, Islam dormor hotá hoi no faille, tuáñra táki giyé re. Kiyólla táki giyé re? Kiyólla hotá tuli dótte? Maincóre gal diya foribo na? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.